ХӀай шайх, хоьттучо боху, зудчунна а, стагана а мегар дуй шен дегӀан лаам кхочушбан куьйгаца. Адамна хиъча, дегӀан лаам кхочушбар хьарам хилар куьйгаца, и цунна гена дала деза. И хьарам хилар Къуръан чохь аят ду вай. Дала боху: шайн догӀмаш а, бехке меттигаш а ларъеш берш, шайн хӀусамдай боцчарна, шайн долабаьхна лайш боцчарна, царна къа хир дац. Цул совваьлларг, тӀехваьлларг мила валахь а, ца уьш зуламхой бу. И цул совваьлларг а, зуламхой а бохучу аят буха бохуш бу шуна, шен дегӀан лаам кхочушбеш берш куьйгаца. Иштта пайхамаран хьадис ду вай хьарам хиларгахь. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: хӀай кегийрхой, шуна ницкъ кхочо зуда ялайойла, ницкъ ца кхочо марханаш кхобийла. И зуда ялар дегӀан лаам юхатохарна а, бӀаьрг ларбарна а дика ду шуна. И куьйгаца дегӀан лаам кхочушбар я кхечу коьчалца, иза мегаш дац шуна, и хьарам ду шуна. И мегаш хиллехьара, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга омра дина хир дацара, зуда яло ницкъ ца кхочо марха кхобийла аьлла. И марха кхабар а, дегӀан лаам юхатоха а дика ду шуна. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхаба аьлла вайга, ницкъ ца кхачахь зуда яло. Дала Къуръан чохь аьлла-кх, шайн зуда яло ницкъ ца кхочуш берш, уьш собаре хилийла, уьш ларлойла хьарамчу хӀуманах, Дала шаьш бехаш баллалц.